Pwehki atail ket de pato pahn kupwure ansou kiset. Wauneki sapwellimatail wahnpoaron Peli Moses, sapwellimatail Ketkowa Katsipa Poas, pil ni ansowohte wauneki kumwail koaros me ket de pato nan wasahn apwalih soumwahu en nan tehnpas wet. I pahn patohwan welien kitaildi ansou kiset oh patohwan kasalehiong kitail kasalepen sapwellimen Kauno limpoak ong kitail sapwellime aramas de soulengen sampah wet. Sapwellimatail kaweid patohsang nan kisin pwuhk ieu, irail mehn wai kan kin patohwan Our Daily Bread en rahnwet. Epwere 5, 2017. Me wasahn kaweido doke de pahn sang nan pwuken Melkahka kan. Melkahka irelaud 136, iretikitik 1 lel 9. Oh ih ire pwukat me pahn wia sapwellimatail tehtehn atail ketpene nan ansou wet, pwehki kaweid en Kauno. A I pahn patohwan wadek. Kumwail kaping kalahngan ong Kauno, pwe ih me kin ketin kupwur mwahu, sapwellime limpoak me poatopoat. Kumwail kaping kalahngan ong Koht me keieu lapalap sang koht akan koaros, sapwellime limpoak me poatopoat. Kumwail kaping kalahngan ong Kaun me keieu roson sang kaun akan koaros, sapwellime limpoak me poatopoat. Iete me kin ketin wiahda manaman kapwuriamwei kan, sapwellime limpoak me poatopoat. Sapwellime eripit me ketin wiahkihda nanleng, sapwellime limpoak me poatopoat. E ketin kauwada sampah pohn pihl loal akan, sapwellime limpoak me poatopoat. E ketin kapikada ketipin oh maram, sapwellime limpoak me poatopoat. Ketipin mehn kakaun rahn akan, sapwellime limpoak me poatopoat. Maram oh usu kan mehn kakaun nipwong, sapwellime limpoak me poatopoat. Kitail en ketin kaping kalahngan ong Kauno ansou koaros. Iei wadepen mahsen en Kauno ong kitail ansou kiset. I patohwan kamehlele me kitail koaros mwahngih me Kauno me ketin kapik kitailda. Kitail koaros. E ketin kaping kitailda sang ni Kahrepehtail, kitail en kin kapikapinga ih ansou koaros. Ih sapwellimatail pwukoa me Kauno ketin kapingkin kitailda. E ketin kapikada sehd, lahng, sampah, oh e ketin kapikada tuhke kan koaros, mahn akan koaros, en kak sansalohng kitail ansou kiset sapwellimatail oaralap mahsanih, en tepda wasa me komw ketiket ie ansou wet, en tepda kapinga Kauno sang wasa me komw ketiket ie. Ma soumwahu, luwet, pahtou, nsensuwed, de peren, kitail koaros anahne en kapinga Kauno ansou koaros. Ansou wet, wasa me komw ketiket ie ansou wet, komwi en kapinga Kauno. Pwe ih me ketin kapikada mehkan koaros. Ih me ketin mwahngih wiepe kan me kitail aramas sohte patohwan wiepe. A ma kitail pahn ketin wia sapwellimatail pwukoa ni duwen atail ketin kapikipikda, Kauno pahn sewese kitail. Ih me kahrehda rahnwet ansou kiset, sapwellimatail mehn kaweido kaweidkin kitail, kitail en tepda sang wasa me kitail ketiket ie de patopato ie. Ma nan wasa kansenamwahu kan, de nan wasa kansensuwed kan, kitail en kapinga kalahngan en Kauno. Ni nsenamwahu, de ni nsensuwed. Re dene me tuhke kan nan rahn koaros re kin kasalehda kaping, pwehki wahn rohs kan kin pwarada rahn koaros. Iei arail kaping ong Kauno. Soahng kan koaros me Kauno ketin wiadahr, koaros kin kapinga Kauno. Eri ni atail pahn ketin de patohwan kapwaiada sapwellimatail pwukoa en kapinga Kauno, Kauno me pahn uhd ketin doadoahk rehtail. Kauno me pahn sewesehkin kitail pwe e sapwellimaniki manaman en mwahngih ia wasa kitail ketiket ie. Soangen anahn da kitail anahn. Kitail kaohng rehn Samatail Koht pwehn kak sewese kitail, mehlel kitail kan me ketiket de patopato nan wasa kiset rahnwet. Re dene me Kauno Koht me tohkte keieu nanleng oh sampah. E mwahngihala soangen soumwahu, soangen katoutou kan, soangen kapwunod kan me kin kak kauwehla sapwellimatail lamalam, madamadau, oh kak pil kalaudehla atail soumwahu. Soangen anahn kan koaros, kitail en tamataman me Kauno ketin padahkihong kitail rahnwet me sapwellime limpoak me poatopoat. E ketin awiawi kitail sapwellimatail anahn akan. Weirek, kapwunod, oh soangen mehkan me kin kauwehla sapwellimatail madamadau, de kak pil kalaudehla atail soumwahu. Sohte emen ihte Koht, pwehki sapwellime limpoak e pahn kin sewese. Nan sapwellimatail Pwuhk Sarawi mahsanih me Kauno ieiang kitail ansou koaros, awiawi kitail en kasalehiong ih sapwellimatail anahn. Sapwellimatail anahn me kaukaweidkin kitail ansou wet, kitail en kasalehda ni kaping. Ni kaping, ih ahpw pahn kak mwahngih dahme kapingo anahnepe e wiawihki. Ih konehng kitail en medemedewe kupwukupwure, kitail en koapworopworki, kamehlele me Kauno Koht mwahngih soahng kan koaros me kitail aramas kin anahne ansou koaros. Ih me pahn ketin kamwahwihala, kalopihala, katikitikihala atail kansensuwed kan koaros, atail pahtou kan koaros. Kalahngan en Kauno, kalahngan en kumwail, maing ko. Wahnpoaron Moses, oh pil ketido Boas, mahsen wet, mahsen en koapworopwor liki Kauno, kakehlapen sapwellime mwahu pwoson Kauno. A kumwa pahn ketin de patohwan kamehlele Kauno, e pahn ketikihong kumwail peren, nsenamwahu, me kumwa de sapwellime mwahu peneinei de koaros me koarokoaronge kaweid en Kauno sang nan Melkahka 136, iretikitik 1 ni 9. Kauno me ketin kaweid kitail oh pekipeki kitail en tamataman ma kitail pahn ketin de patohwan kapwaiada nsenamwahu, pahn lelohng kitail me kitail pahn nsenamwahula doula. Kalahngan en Kauno, kalahngan en kumwail koarusie, ih uwen ni mwotomwot me I kak weliankihdi kitail ansou kiset oh wia kaweid en Kauno ong kitail. Kaselehlie maing. Kalahngan en mahsen. Kauno en ketin kapaiada koasoandi kawehwehpen sapwellime mahsen me kapwilipwilehng kitail sang atail senior pastor, Reverend Jos. So, ki me sasi en sakali sasi.